Dieu est merveilleux, mes frères, dans le Seigneur. Liebe Geschwister, Gott ist wunderbar. Donc, je disais Und ich hatte gesagt, que la cohérence te donne une grande et bonne réputation. wenn du mit dir selbst eins bist, das wird dir einen guten Ruf bringen. La cohérence, Wenn du eins bist. une bonne Das réputation. bringt dir einen guten Ruf. Alors que nous savons ce que représente la réputation dans la parole. Wir wissen aber, was der Ruf in das Wort Gottes bedeutet. Proverbe 22, 1, la Bible est claire. In Sprüchen 22, Vers 1 ist die Bibel deutlich. La réputation est favorable à de grandes richesses. Der Ruf ist besser als großen Reichtum. Donc la réputation ici est présentée au-delà de toute richesse. Und das wird hier Au-delà de dargestellt, tous les millions. mehr als alle Millionen, die einer haben kann. Amen. Alors que la cohérence est la mère de la réputation. Und mit sich eins sein ist das, was den Ruf ausmacht. C'est la cohérence, ta cohérence qui va accoucher la réputation. Weil das bringt dir den Ruf. Quand tu n'es pas cohérent, Wenn du mit eins nicht mit tu dir selbst bist, n'auras pas une bonne wirst du réputation. keinen guten Ruf haben. Parce qu'on sait que tu changes de position en tout Weil man moment. weiß, du veränderst immer deine Meinung. Tu dis A maintenant, Du sagst après jetzt A, tu diras B Aber après. später wirst du sowieso B sagen. Tu n'es pas Du cohérent. bist selbst nicht mit dir eins. Alléluia. Amen. Alors que la cohérence est la mère même de la réputation. Obwohl das gehört zum Ruf. Et la réputation, la Bible la définit comme étant au-dessus de toute richesse Die Bibel matérielle. sagt, das ist über allen materiellen Reichtum. Amen. Amen. Ça veut dire que la réputation peut amener l'argent auprès de toi. Das heißt, der Ruf kann dir sogar das Geld bringen. Mais une mauvaise réputation peut te dépouiller de tout ce que tu as. Aber ein schlechter Ruf kann dir alles rauben. Donc la cohérence est la mère de la Das réputation. ist das Wichtigste an den Ruf. Alléluia. Amen. Donc il faut être cohérent, Du musst l'enfant de eins Dieu. sein als Kind Gottes. Donc ce que tu dis, Das, was du sagst, c'est ce que tu fais. ist auch das, was du tust. Les gens savent que non, lui, il voit les choses comme ça, il dit ça et il fait ça. Und die Leute wissen dann auch, ja, er sagt das, aber er tut das auch. Il fait ce qu'il dit. Er tut, was er sagt. C'est ça la cohérence. Das ist Einssein. Et la fermeté, Und die Entschlossenheit, mes frères dans le Seigneur. liebe Geschwister, Excusez-moi, j'en reviens encore à la cohérence. Verzeihung, wir kommen nochmal zu dem Punkt zurück. Vous savez pourquoi la reine de Saba est partie voir Salomon? Wisst ihr, warum die Königin von Saba zu Salomo gegangen ist? Donc tu vas le lire, hein? Donc 1 Roi 10, 7. Das kannst du nachher nachlesen in 1. Könige 10, Vers 7. Une reine qui vient de très loin. La Bible dit elle est venue des extrémités de la terre. Die Bibel sagt, sie kam vom anderen Ende der Welt Elle est venue voir Salomon. und ging, um Salomo zu sehen. Pourquoi? Warum denn La eigentlich? Bible est claire. Die Bibel ist auch deutlich. Elle avait entendu parler de Salomon. Sie hat von Salomo gehört. Donc la réputation de Salomon avait dépassé des frontières. Das heißt, der Ruf Salomos hat alle Grenzen überschritten. C'est pourquoi, mes frères dans le Seigneur, Deshalb, cette liebe femme Geschwister, riche, Diese reiche Frau, elle est venue voir Salomon. sie kam, um Salomo zu sehen. Et la Bible dit elle a donné à Salomon beaucoup de cadeaux. Sie brachte Salomo viele Geschenke. Certainement, c'est le bien qu'elle a donné a aussi participé quelque part au temple. Und vielleicht haben die Dinge, die sie gebracht hat, auch zum Tempel beigetragen. Alléluia. Amen. À cause de la réputation de Salomon, Aufgrund von dem Ruf von Salomo, quelqu'un qui a quitté les extrémités de la terre vient lui rencontrer. hat einer das andere Ende der Welt verlassen und gekommen, um von ihm zu hören. Donc la réputation Der Ruf peut déplacer des personnes des extrémités de la terre pour venir te rencontrer. Dein Ruf kann Leute vom anderen Ende der Welt zu dir führen. Alors que je disais que la cohérence est la mère Und ich de la sagte réputation. aber, das Einssein mit dir selbst, das ist das Wichtigste an dem Ruf. C'est la cohérence qui enfante la Weil réputation. das bringt oder das ruft das Ruf hervor. Tu es cohérent, Bist du mit dir eins, tu as une bonne réputation. hast du auch einen guten Ruf. Ce que tu penses, c'est ce que tu fais. Das, was du denkst, das tust du. Ce que tu dis aux gens, Das, was du Leuten sagst, c'est ce que toi-même tu das fais. ist das, was du selber auch machst. Ce n'est pas que tu dis aux gens, non, ça c'est mauvais, mais toi tu le fais. Nicht, du sagst zu den Leuten zum Beispiel, das ist jetzt das oder das ist schlecht, aber du selbst machst das. Comme y a aussi des religions que je connais, ils disent, non, faites ce que je vous dis, faites ce que moi je vous dis, mais ne faites pas ce que je fais. Es gibt manche Religionen, die sagen, ihr tut nur das, was ich sage, aber tut nicht das, was ich mache. Vous voyez? Versteht ihr das?
Donc ça, il y a déjà un problème de cohérence. dann ist das schon ein Problem. Ce que toi tu dis, c'est ce que toi tu dois faire. Das, was du sagst, das solltest du auch tun. C'est ça la cohérence. Das ist das Einssein. Ce que tu refuses aux gens de faire, toi aussi tu ne le fais pas. Das, was du andere Leute verbietest, dann mach das auch nicht. C'est ça la cohérence, mes Weil das frères. ist das Einssein. Et la cohérence va justement enfanter comment on appelle ça, la réputation. Und das bringt den Ruf. Alléluia. Amen. Et la réputation va amener des choses auprès de toi. Und der Ruf bringt einiges zu dir. Même l'argent, Selbst das Geld. de très bonnes relations, Gute Beziehungen. va s'approcher de toi Gute Beziehungen werden sich dir nähern. à cause de ta cohérence. Aufgrund, weil du selbst Parce in que la dir eins cohérence a enfanté la bist. Weil réputation. das bringt deinen Ruf. Et ça fait que les gens viennent vers toi. Und das heißt, Leute werden zu dir kommen. L'argent Und viendra auch même vers das toi. Geld wird zu dir kommen. Et nous voyons la reine de Saba va venir vers Salomon et elle va dire clairement dans le verset 1 roi 17, elle va dire clairement ta renommée. Donc ce que je vis auprès de toi ne ressemble même pas à ce que j'ai entendu parler de toi. Und als die Königin da vor Salomo stand, die Bibel sagt, sie sagte, das, was ich über dir gehört habe, ist nicht mal das, was ich sehe. Donc la réputation de Salomon était déjà partie trop loin. Das heißt, der Ruf Salomos hat sich verbreitet, sehr weit. Et cette dame est venue Und diese Frau vers kam lui. zu ihm, La réputation. wegen seinem Ruf. Et la réputation vient de la cohérence. Aber dieser Ruf kommt von deinem Un enfant Verhalten. de Dieu doit être cohérent. Ein Kind Gottes muss mit sich selbst eins sein. Tu dis aux gens de ne pas boire ça, toi aussi ne bois pas Wenn ça. du Leuten sagst, du sollst dies oder das nicht trinken, dann trink das auch nicht. Tu dis aux gens que cette voie est mauvaise, toi aussi n'entre Du pas, sagst zu Leuten, n'emprunte pas cette voie. dieser Weg ist schlecht, dann geh durch den auch nicht. C'est ça la cohérence. Weil das ist eins sein. Malheureusement, aux jours d'aujourd'hui, Aber leider dans nos heutzutage églises, in unserer il y Gemeinde, a moins en moins de personnes cohérentes. es gibt immer weniger Leute, die mit sich selbst eins On sind. est toujours en contradiction envers Wir nous-mêmes. leben immer in Widersprüchen mit uns Nous selbst. disons ça, Wir ça, sagen das, nous faisons d'autres machen choses. aber ganz andere Sachen. La fermeté, Die Entschlossenheit, mes frères dans le Seigneur, liebe Geschwister, cette stabilité-là, la fermeté, diese Stabilität, tu es ferme, entschlossen zu sein, ça engendre le respect des autres. das bringt Respekt von anderen. Ça donne, ça fait à ce que les gens te fassent confiance. Das bringt auch dazu, dass Leute dir vertrauen, La fermeté, wenn du wirklich entschlossen c'est bist. la constance. Weil das ist diese Konstanz, die du hast. Et la fermeté que je Und die disais Entschlossenheit, die ich meine, amène la confiance des autres. das bringt wirklich Vertrauen von anderen. Das zieht das Vertrauen an. Quand les gens savent que toi tu es ferme, Wenn Leute wissen, dass du wirklich standhaftig tu bist es constant, und konstant, même si aujourd'hui on doute de toi, auch wenn man heute an dir zweifelt, mais un jour, aber eines Tages, ils vont te donner toute la confiance. sie geben dir den Vertrauen. Ils diront non, Sie werden sagen, finalement c'est lui qui mérite notre confiance. er oder sie verdient das Vertrauen. Parce qu'ils ont vu que tu es toujours Weil ferme, die sehen, wie standhaftig du geblieben bist und tu du es bist constant, konstant. tu ne bouges pas, Du bist nicht immer hin, mal hier, mal da. tu ne bats pas comme battant le vent. Nicht so wie der Wind, gerade gehst du nach. Non, tu es Du toujours bist là standhaftig. où on te connaît. Da, wo man dich kennt. Tu es toujours au poste. Du bist immer an deinem Posten. Et ça fait que les gens te fassent Und das confiance. bringt, dass Leute dir vertrauen. Aujourd'hui, les gens veulent qu'on leur fasse confiance par force. Aber heutzutage wollen viele, dass man denen vertraut, aus Zwang. Tu vois, quelqu'un, il veut qu'on leur fasse confiance. Es gibt Leute, die wollen einfach, dass man denen vertraut. Mais ce n'est pas un cadeau. Aber Vertrauen ist kein Geschenk. Ce n'est pas un cadeau, mon frère. Vertrauen ist nicht nur ein Geschenk. C'est la fermeté qui va enfanter la confiance qui Es ist viendra deine des autres. Entschlossenheit, dass dieses Vertrauen von anderen hervorrufen wird. Alléluia. Amen. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 58 nous dit clairement, 1. Korinther 15, 58. l'apôtre Paul nous demande d'être ferme, Der Apostel Paulus bittet uns auch entschlossen zu nous sein. appelle à la Er fermeté. bittet uns an die Entschlossenheit. Alléluia. Amen. Il nous appelle à la fermeté. Er bittet uns darum. Mon frère, sans ces deux choses, Ohne diese zwei Dinge, tu es mal barré dans la foi. dann bist du im Glauben falsch. Sois cohérent, Sei eins mit dir selbst, mes frères dans le Seigneur. liebe Geschwister. Je me rappelle,
euh, un ami, Ich erinnere mich an einen Freund. Je suis parti voir un ami à Paris. Ich habe einen Freund in Paris besucht. Et qu'est-ce qui va se passer? Cet ami va me demander de l'accompagner dans une fête d'anniversaire quelque part. Und dieser Freund hat mich gebeten, ob ich ihn in eine Geburtstagsfeier begleiten kann. On est resté là-bas jusqu'à quelque chose minuit, je crois. Und wir sind da ungefähr bis kurz vor Mitternacht geblieben. Alors on devait rentrer à la maison, on est entré dans la voiture. Moi je savais qu'on rentrait à la maison parce qu'on était chez lui. Wir waren ja bei ihm und ich dachte, nach der Feier gehen wir dann auch wieder nach Hause. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. On a roulé, après avoir roulé. Après on va entrer dans un quartier, on va parquer quelque part dans un coin où de nulle part là. Tu ne sais pas qu'est-ce qu'il y a ici, tout noir. Und wir sind dann irgendwo eingehalten, da war es auch dunkel, da war eigentlich nichts. Et il va commencer à me dire, non mon frère, Und er sagte dann zu mir, tu vois ce qui est à côté ici, c'est un disco. Das, was hier in der Nähe ist, ist eine Diskothek. Donc on va entrer au disco, tu vois, donc... Wir gehen jetzt, moi j'ai dit gehen kurz rein. J'ai dit comment entrer au disco? Ich sagte, wie reingehen. Moi je n'entre jamais dans le disco. Weil ich gehe da nicht rein. Oh non mon frère, toi tu vas seulement t'asseoir. Du setzt dich doch nur. Non, mon frère, moi, on n'a pas parlé de disco. Und ich habe gesagt, wir haben nicht drüber gesprochen. C'était un anniversaire. Das war jetzt nur ein Geburtstag, wo wir gegangen sind, aber da gehe ich nicht rein. Il a insisté. Und er hat darauf bestanden. On a discuté avec lui. Wir haben zusammen diskutiert. Pendant 2 minutes. Minutenlang. Moi, j'ai dit, mon frère, moi, je n'entre pas dans les discos. Und ich sagte, lieber Bruder, ich kann nicht rein. Je suis un enfant de Dieu. Weil ich bin ein Kind Gottes. Le Saint-Esprit est avec moi. Der Heilige Geist ist mit mir. Comment je peux entrer dans un tel milieu? Kann ich da reingehen? Pendant ces temps, quelle sera l'attitude du Saint-Esprit? Was ist da mit dem Heiligen Geist? Mais non. Nein. Les discos, ce sont des endroits sataniques où le diable descend pour faire la fête, pour opérer. Das sind Orte für den Satan, wo wirklich kommt, zu wirken. Parce que c'est le diable qui est vénéré, honoré. Letztendlich wird Satan da erhoben. Moi, j'ai dit non. Und ich sagte nein. Il a insisté, il a insisté. Widerstanden. Il a compris que je n'allais pas changer ma position. Und hat verstanden, dass ich die Position nicht ändere. Et il est entré seul. Und ging dann alleine. Il m'a laissé dans la voiture. Hat mich im Auto gelassen. Il a fermé la portière. Und hat abgeschlossen. Et je priais. Ich habe gebetet. Et je me suis dormi jusqu'au petit matin. Und ich bin eingeschlafen dann bis am Morgen. Donc, je me suis réveillé seulement quand quelqu'un ouvrait la porte. C'était lui. Und ich bin erst aufgewacht, als jemand die Autotür öffnete und das war er. Mes frères, liebe Geschwister, qu'est-ce que je retiens de ce témoignage? Aber was möchte ich durch dieses Zeugnis sagen? Plusieurs années après. Nach viele Jahre später. J'insiste bien, plusieurs années. Viele Jahre. Nous nous sommes rencontrés chez moi avec cet ami et avec beaucoup de gens, donc beaucoup de gens, des amis, la famille. C'était dans une circonstance un peu particulière. Und einmal war bei mir, also mit noch Freunde von uns und meine Familie war da. J'avais même oublié cette histoire parce que il y avait beaucoup des années passées. Und eigentlich hätte ich diese Geschichte auch schon längst vergessen, weil das waren Jahre vorbei. Il commence à parler lui-même. Aber er selbst hat angefangen, dieses Zeugnis zu geben. Il commence à raconter cette histoire aux gens. Er hat diese Geschichte den Leuten erzählt. Et il dit à la fin, non, cet ami, parce que c'est un ami, hein, il dit non, cet ami, wirklich ein Freund von mir und er sagte, dieser Freund, il sert vraiment le Seigneur. Er dient wirklich dem Herrn. Il a raconté l'histoire comme l'histoire s'était passée. Und er hat alles so erzählt, wie das geschehen ist. Il dit, il a refusé et il est dormi dans le noir au milieu de nulle part. Il a refusé d'entrer. Er sagte, er hat es widerstanden, reinzukommen und er ist einfach draußen im Auto geschlafen. Il dit non, c'est vraiment un enfant de Dieu. Er ist wirklich ein Kind Gottes. Plusieurs années après. Das war nach vielen Jahren. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Essaie un peu d'imaginer si j'avais entré. Und überleg mal, wenn ich reingegangen wäre. Le diable est malin. Weil der Satan ist sehr listig. Il te pousse à faire quelque chose. Er führt dich etwas zu tun. Et lui-même aussi, il va t'humilier devant les gens. Aber er selbst wird sich erniedrigen. C'est comme ça qu'il fonctionne. So funktioniert er. Donc si j'avais accepté ces jours-là, wenn ich in diesem Tag akzeptiert hätte, après des années, lui-même, il allait pousser cet ami-là à m'humilier devant tout le monde. Nach Jahren hätte er selbst
den Freund dazu geführt, mich zu erniedrigen. J'ai compris, mon frère, la fermeté Und ich habe verstanden, die Entschlossenheit, t'amène le respect des autres, das bringt dir den Respekt von den la anderen confiance. und Vertrauen. On ne va pas te respecter si tu n'es pas ferme. Man wird dich nicht respektieren, wenn du nicht eins bist. Mais frère, moi, il y a des gens qui n'amènent pas, n'importe quoi auprès de moi parce qu'ils savent que je suis ferme. Es gibt Leute da, die wissen, dass ich entschlossen bin, die kommen auch nicht mit allem zu mir. J'accepte même si tu vas m'haïr. Des fois, il y a des personnes qui m'ont haï à cause de ma fermeté. Aber durch meine Entschlossenheit haben mich auch viele gehasst oder hassen mich viele. Ce sont des témoignages. Aber das ist Zeugnis. En tout cas, je n'aimerais blesser quelqu'un, mais moi, je vais donner un témoignage parce que c'est ma vie. Vielleicht wird das jemand verletzen, aber ich gebe das Zeugnis, weil das ist mein Vous Leben. savez, on m'a appelé un jour de faire partie dans un club, ici dans ma ville. Man hat mich einmal darum gebeten, in einem Club hier in Duisburg, in meiner Stadt, Mitglied zu werden. Donc, on m'a appelé d'entrer dans ces clubs. Das war so ein Club, so ein Verein. Et moi, j'étais clair, hein, de manière polie, je refusais. Und ich war deutlich, wollte nicht, aber ich war auch höflich und habe das höflich erklärt. Parce que je ne voyais pas ma part dans ces clubs. Weil ich sah einfach nicht den Zweck, mich in diesem Club da, diese Vereinigung. Et l'esprit ne m'avait pas convaincu d'entrer dans ces clubs. Und ich war auch nicht überzeugt, da jetzt da Mitglied zu werden. Qui réunissaient. Certainement, il y avait aussi des enfants de Dieu nés de nouveau là-bas, mais il y avait aussi plein de païens dedans. Das waren Kinder Gottes, aber auch Ungläubige, einfach eine Versammlung. Alors moi, j'avais refusé d'entrer. Aber ich habe es widerstanden, da reinzugehen. Mes frères, ça m'a créé des ennemis. Hein. Aber das hat Feinde hervorgerufen. Je vous dis, il y a des personnes Sag euch, avec qui on avait de bonnes relations, mais es à gab partir de Leute, ce moment-là, notre relation était un peu devenue un peu compliquée. Es gab Leute, mit denen wir gut waren, aber seitdem ist die Beziehung wirklich kompliziert geworden. J'étais ferme dans ma position. Aber ich war meiner Entscheidung standhaft. J'étais ferme. Ich war standhaft. Je me rappelle, quelqu'un m'a appelé pour me demander, pour m'essayer de me conseiller d'entrer dans ces clubs. Und einer hat mich mal angerufen und sagte, jetzt komm doch rein im Club und werde doch Mitglied, ist doch nichts. J'ai retenu un mot de sa part. Aber ich habe ein Wort mir gemerkt, was derjenige dann gesagt Cette hat. personne m'a dit clairement que, tu sais, quand tu auras un problème, on ne viendra pas te soutenir. Und er sagte zu mir zum Beispiel, das hat auch Vorteile, weil guck mal, wenn du jetzt ein Problem hast oder irgendwas und du bist da jetzt nicht Mitglied, dann kommen wir auch nicht, dich zu unterstützen, auch nicht finanziell. En tout cas, j'ai gardé ma position. Aber trotzdem habe ich meine Position bewahrt. Mais je vais vous dire à la fin, Aber am Ende, je me rappelle un frère qui est aussi il est aussi présent ici, pendant que nous sommes en train de parler. ein Bruder, der ist auch präsent jetzt gerade. Il m'a dit, lui, quand il est entré dans ces clubs, Er sagte, als er in diesem Club reinging, il a trouvé comment on parlait de moi. hatte er gehört, wie man über mich gesprochen hat, Parce que je n'avais pas entré. weil ich nicht da reingegangen bin. Il a entendu comment, vraiment des propos durs envers moi. Er hat gesagt, ich habe gehört, wie man über dich da geredet hat. Il m'a dit ça un jour. Er sagte mir das. Amen. Amen. Je te ferme. Aber ich war trotzdem entschlossen. Ça m'a coûté un certain nombre de relations, mais j'étais ferme. Das hat mir auch bei Beziehungen oder Kontakte Parce que Dieu gekostet. m'avait dit que je n'avais pas une part dans Aber ces Gott sagte clubs. mir, dass ich da keinen Platz habe. Ich wollte da auch nicht rein. Mais quelques temps après, Aber nach ça n'a gewisser Zeit, même pas duré longtemps. das hat auch nicht lange gedauert, La club là s'est cassé, les clubs s'est cassé. ist dieser Club auseinandergegangen. D'abord, ils se sont séparés. Là, d'abord, ils étaient séparés. Erstmal haben sich die Leute getrennt. Il y avait des conflits. Es kamen Konflikte. Après, la partie qui était restée, c'est complètement comment on dit les mots m'échappent. La partie qui était restée, c'est complètement détruite. Donc, il y en a plus, c'est fini. Ein Teil, das geblieben ist, da war nichts mehr. Die haben sich zerstreut. Et il y a eu même des conflits. Es gab Konflikte. Des conflits. Konflikte. Et si j'avais entré? Und wenn ich reingegangen wäre, Vous voyez, seht ihr, il faut être ferme. du musst entschlossen sein. Et ce jour-là, j'ai dit béni soit le Seigneur. Und an dem Tag sage ich, gesegnet sei dem Herrn. Oui, il y a certaines personnes qui m'avaient haï, Ja, es haben mich Leute dadurch mais gehasst. ma fermeté a payé. Aber meine Entschlossenheit war wichtig. Ils se sont cassés, Weil die selbst haben séparés. sich getrennt. Ça crée de haine. Das brach Hass. Ils se sont chamaillés. Leute haben sogar auch diesen handgreiflich gegenüber geworden Et ça sogar. n'existe plus. Und sogar dieser Club existiert gar nicht mehr. Et si j'étais entré? Und wenn ich das reingegangen wäre,
Sois ferme. Sei entschlossen. Quand Dieu Wenn Gott te dit que ça, c'est pas ta voie, ne mets pas ta tête. Wenn Gott zu dir sagt, das ist nicht dein Weg, dann geh den Weg Mes nicht, frères dans le Seigneur, liebe Geschwister. c'est très important. Das ist sehr wichtig. Ne fais pas des choses pour faire la joie d'une autre personne. Mach nicht etwas, um jemand eine Freude zu machen oder einen Gefallen zu tun. Quand tu ne maîtrises pas quelque chose, on ne s'engage pas. Wenn du etwas nicht wirklich beherrschst, dann engagiere dich nicht. Quand on ne maîtrise pas quelque chose, Wenn du etwas nicht beherrschst, on met pas la tête. dann setz den Kopf nicht rein. Je ne maîtrise pas ça, je ne mets pas Weil ma ich tête. verstehe das nicht, dann mache ich es nicht. Je ne m'engage pas, Ich engagiere mich nicht. je n'agis pas, Ich reagiere nicht. je ne soutiens pas. Ich unterstütze auch nicht. Quand tu ne maîtrises pas quelque chose, Wenn ne du soutiens etwas pas. nicht verstehst, unterstütze das nicht. Laisse-lui faire lui-même. Lass denjenigen selbst tun. Quand tu ne maîtrises pas, ne mets pas ta main dedans. Dann mach es nicht. C'est ça être un enfant de Dieu. Das heißt, Kind Gottes zu C'est sein. comme ça que tu peux aller loin avec le Und so Seigneur. kannst du aber mit Gott weit gehen. Parce que tu es ferme et cohérent. Weil du bist entschlossen und eins mit dir. Nos églises sont détruites aujourd'hui parce qu'il nous manque la cohérence et la fermeté. Unsere Gemeinden sind heute wirklich zerstört, weil uns fehlt diese Entschlossenheit und dieses Einssein mit uns selbst. C'est une génération de complaisance. Es ist eine Generation von Leuten, die sich nur einen Gefallen tun wollen. Des gens qui vivent dans des sentiments. Leute, die nur nach Gefühle leben. Ils ne sont pas cohérents. Die sind nicht mit sich selbst eins. Ils ne sont pas fermes. Nicht fest C'est entschlossen. pourquoi Dieu n'agit plus dans nos assemblées. Deswegen wirkt Gott nicht mehr in unsere Gemeinde. Dieu est pour la fermeté. Weil Gott steht hinter dieser Entschlossenheit. Donc tu es constant. Konstant. Là où on t'a laissé, quand je viens, je vais te trouver là-bas. Wenn ich dich irgendwo lasse und ich gehe, wenn ich aber wiederkomme, dann finde ich auch dich da wieder. C'est comme un arbre qui est bien enraciné. Wie ein Baum, das wirklich tief eingepflanzt ist. Même si tu revenais après 50 ans, tu vas trouver cet arbre là-bas parce que les racines vont jusqu'à 1000 mètres, si vous voulez. Selbst wenn du nach 50 Jahren wiederkommst, wirst du diesen Baum finden, weil die Wurzel ist sehr tief. Tu vas trouver cet arbre Du là-bas. wirst diesen Baum an derselben Stelle finden. C'est ça qu'on appelle la constance. Die Konstanz. Donc la fille de la fermeté. Das ist wirklich die Tochter der Entschlossenheit. Parce que la fermeté engendre la constance. Weil die Entschlossenheit, das bringt die Konstanz. Il n'y a pas la fermeté, il n'y a pas la cohésion dans nos assemblées. Es gibt keine Entschlossenheit mehr in unserer Gemeinde. Vous allez voir, on fait des choses dans les assemblées, on fait des choses qui ne se marient pas avec la parole du Seigneur. Toi, tu le défends. Es gibt Dinge, die heute geschehen in Gemeinden, das ist nicht eins mit dem Wort Gottes, aber trotzdem verteidigst du das. Toi, tu le défends. Du tust das. Mais tu sais que ça ne se marie pas avec les Aber Écritures. du weißt, dass es nicht eins ist mit der Schrift. Mais tu le défends Aber pourquoi? warum verteidigst du das? Tu n'es pas cohérent. Du bist nicht entschlossen. Amen. Tu n'es pas cohérent. Pierre a dit non, je ne mange pas. Je n'ai jamais mangé quelque chose d'essuyé. Petrus sagte, ich esse das nicht, weil ich habe sowas noch nie gegessen. Parce qu'il savait que c'était interdit dans la loi de Moïse. Weil wusste, das war verboten laut dem Gesetz Oui, il Mose. est vrai que nous sommes dans la nouvelle alliance, Natürlich sind wir im neuen Bund. mais les apôtres, les chrétiens du première ère ne maîtrisaient pas encore. C'était dur pour eux de faire cette transition de l'ancien à la nouvelle alliance. Aber die Christen im alten Bund, also die ersten Christen, die haben diese Unterscheidung nicht machen können zwischen dem neuen und dem alten Bund. Donc c'est après que Pierre va comprendre Erst cela. später hat das Petrus dann verstanden. Amen. Amen. Mais au moins, comme il savait que c'était souillé, il a dit non. Aber weil wusste, das ist unrein, hat erstmal Nein gesagt. Il a accepté d'être ferme. Hat lieber akzeptiert, entschlossen zu bleiben. Souvenez-vous pourquoi Jacob est devenu Israël. Wisst ihr, warum denn der Jakob zu Israel wurde? Mais ce n'était pas un cadeau. Das war kein Geschenk. Genèse chapitre 32, 1. Moses 32, 24 à 30, von 24 bis 30. ce n'était pas un cadeau. Das war kein Geschenk. Il a lutté. Hat geharrt. Il a lutté avec cette personne qui était sortie, qui a lutté avec lui. Hat geharrt und bis zum Ende mit dieser Person, die mit ihm gekämpft hat. Il a lutté. Hat geharrt. Et la personne, la Bible, cet homme disait non, laisse-moi, je veux partir. Il dit non, je ne te laisse pas si tu ne me bénis pas. Und die Bibel sagte, die Person sagte, lass mich gehen. Aber was sagte Jakob? Ich werde dich nicht gehen lassen, wenn du mich nicht segnest. On a même essayé de casser son hanche. Man hat sogar seine Hüfte auch
kam, also was in seiner Hüfte. On a tapé sur son Man hanche. hat ihn auf die Hüfte getroffen, Mais il était toujours là, aber er war ferme. da, er ist geblieben. Il dit, je ne te laisse Ich werde dich pas. nicht gehen lassen. Et voilà, la personne dira, Und die Person sagte, tu as lutté contre les hommes et Dieu, Du hast tu gekämpft. as été vainqueur. mit Menschen und mit Gott, und du bist Sieger. Et Und tu ne seras plus appelé Jacob. du wirst nicht mehr Jakob heißen. Désormais, Ab jetzt Israël. heißt du Israel. Israël. Du heißt Israel. Amen. Amen. Ce n'était pas un cadeau. Das war aber kein Geschenk. Il a été ferme Weil er dans war ses so combats, entschlossen in diesem Kampf. cohérent dans Er war dans ses coups. eins mit seinem Kampf. Amen. Amen. Tu n'es pas cohérent, tu vas aller loin. Du bist nicht eins, aber du willst weit gehen. Tu n'es pas ferme, tu vas aller Du loin. bist nicht entschlossen, willst aber weit gehen. Dans quel évangile In welchem Evangelium? nous accusons Dieu à tort? Und wir beschuldigen Gott eigentlich umsonst. Regarde-toi d'abord Aber toi-même. betrachte erstmal dich selbst, Est-ce que dein tu es Leben. cohérent? Bist du überhaupt eins? Est-ce que tu es ferme? Bist du entschlossen? Tu n'es pas ferme, tu n'es pas Du cohérent. bist nicht entschlossen, du bist nicht Tu vas aller eins. loin. Und du willst weit gehen. Non, mais là, il faut aller voir les Nganga, les magiciens. Das ist bei Magier der Fall. Chez eux, il n'y a pas de Bei conditions. denen gibt es keine Bedingungen. Il y a même des conditions très méchantes encore d'ailleurs. Natürlich gibt es Bedingungen, aber sehr schlechte. Mais chez Dieu, ça ne fonctionne Aber pas bei comme ça. Gott nicht. Sois cohérent. Sei einfach nur eins. Tu es un enfant de Dieu, Du bist ein Kind Gottes. mais tu ne vis pas dans la crainte du Seigneur. Aber du lebst nicht in Gottes Furcht. Tu n'es pas cohérent. Dann bist du nicht eins. Nos églises sont cassées parce il nous manque la cohérence, la Unsere fermeté. Gemeinden gehen nicht voran, weil uns fehlt das alles. Donc on n'est pas cohérent. Wir sind nicht eins. Ce que nous pensons, ce n'est pas ce que nous faisons. Das, was wir denken, ist nicht das, was wir tun. Ce que nous disons, qui sort de nos bouches, Und das, was aus unserem Mund rauskommt, ce n'est pas ce que nous vivons dans nos ist vies nicht das, was wir leben. quotidiennes. In unser tägliches Donc on n'est Leben. pas cohérent. Wir sind nicht On eins. n'est pas Wir ferme. sind nicht entschlossen. Nous baillotons. Wir sind De immer tout mal vent. hier, mal da. Immer hier. Wir gehen jedem Wind nach. C'est ça les églises Das ist die d'aujourd'hui. Gemeinde heutzutage. Et nous voulons que Dieu agisse. Aber wir möchten, dass Gott wirkt. C'est pourquoi je vois chaque année, tu vas voir des affiches. Oh, cette année, c'est l'année de victoire. Und es gibt Gemeinden, die jedes Jahr so einen Flyer machen am Anfang des Jahres. Dieses Jahr ist Jahr des Sieges. J'ai rigolé un peu, laisse-moi vous faire rigoler. Une Oui. vidéo qu'on m'avait envoyée. Ich lache da ein bisschen, weil ich habe ein Video zugeschickt bekommen. Quelqu'un disait, Und da sagte einer, c'était un vendeur ambulant, hein, les gens qui vendent dans des riz. das war ein Verkäufer. Il disait, chaque année on dit, cette année c'est l'année des grandes choses. Mais la femme là qui vendait des arachides, jusqu'à la fin de l'année, l'année termine, il vend toujours les arachides. Und er sagte, immer heißt es in irgendeiner Gemeinde, dieses Jahr ist ein Jahr der großen Dinge. Il n'y a rien. Jedes Jahr, aber am Ende des Jahres ist nichts. Chaque année il y a des Und thèmes. das ist jedes Jahr gibt es irgendein Ça Thema. c'est l'année de la gloire. Das ist das Jahr der Herrlichkeit. Jusqu'à la fin de l'année, Und am Ende des il Jahres n'y a pas la gloire. ist keine Herrlichkeit da. Oh, ça c'est l'année de telles choses. Das ist ja ein Jahr von das. Jusqu'à la fin de l'année, Am Ende des Jahres il n'y a rien. nichts. Pourquoi? Warum? Parce que les choses n'arrivent pas comme ça avec le Seigneur. Weil so funktioniert das nicht mit Gott. Ce n'est pas parce que tu as déclaré que c'est l'année des grandes choses, il y aura de grandes choses dans ta vie. Nicht, weil du sagst, es ist ein Jahr der großen Dinge, werden große Dinge in deinem Leben Mais passieren. non, bien, mais dans le Seigneur. Nein, liebe Ce Geschwister. n'est pas parce que tu as crié, Nicht, weil du cette année, schreist, c'est dieses l'année Jahr de ceci, ist ein Jahr von dies und das, que tu vas vivre ça. dass du das dann leben wirst. C'est faux Das comme ist histoire. falsch. C'est faux. Das ist falsch. Sois cohérent. Sei eins. Ce qui est écrit dans la Bible, c'est ce que tu vis. Das, was in der Bibel geschrieben ist, das ist das, was du C'est lebst. ça la cohérence. Das ist Einssein. Si je suis un prédicateur, ce Wenn que ich je ein prêche, Prediger- c'est ce que je vis, ce que je fais aussi. Wenn ich ein Prediger bin, dann ist das, was ich predige, auch das, was ich lebe und das, was ich tue. C'est ça la cohérence. Das ist Einssein. Et sois ferme, Und sei entschlossen. constant. Konstant. Tu es toujours constant dans ta voie. Bleibe konstant in deinem Weg. Tu ne bouges pas. Du bewegst dich nicht hin und her. Et c'est comme ça que Dieu va se révéler comme étant le Dieu de la victoire dans ta vie. Und so wird Gott sich dann als Gott des Sieges in dein Leben offenbaren. Il n'y a pas de la cohérence dans les Es églises. gibt Il kein n'y a pas la Einssein fermeté. in der Gemeinde. Il n'y a pas. Es gibt nicht. On vous donne, on vous prêche des choses qui ne sont pas bibliques. Tu sais que ça, c'est pas biblique. Mais tu es là, tu es là. Man predigt euch Dinge, die nicht biblisch sind. Und ihr wisst das, aber ihr seid da. Tu cautionnes. Du nimmst das zu dir. Celui qui ne dit rien consent. Derjenige, der nichts sagt, der, Consent, donc tu acceptes. Parce que das heißt, du akzeptierst das. celui qui ne dit rien consent. Derjenige, der nichts sagt, heißt, das akzeptiert man.
On vous prend des choses qui ne sont pas bibliques. Tu es là. Man präsentiert euch Dinge, die nicht biblisch sind. Et und tu ihr sais seid que da. ce n'est pas biblique. Und du weißt auch, dass es nicht Mais biblisch tu es là, ist, tu aber acceptes. du bist da und du akzeptierst. Oui, tu acceptes. Du akzeptierst das. Mais c'est toi qui es fautif. Und dann bist du der Schuldige. C'est toi, mon frère, dans le Seigneur. Du bist das, liebe Geschwister. Alléluia. Amen. Les églises sont détruites comme ça. Die Gemeinden sind wirklich zerstört. À cause de vous-même qui êtes là. Die Gemeinden sind zerstört, aber auch aufgrund von den Leuten, die da sind. Sois cohérent. Sei wirklich eins. Quand quelque chose n'est pas biblique, Wenn etwas nicht et biblisch le ist, courage de dire non. dann habt den Mut, Nein zu sagen. Et au besoin, quitte même ces lieux-là. Und wenn das sein muss, dann musst du auch verlassen. Sois ferme Sei standhaftig dans la voie chrétienne. im christlichen Leben. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse, mes frères, dans le Seigneur, Gott segne euch, liebe Geschwister, pour ces partages für d'aujourd'hui. dieses heutige Wort. Nous allons prier Wir werden beten, pour que Dieu nous accorde, que Dieu nous aide dass Gott uns hilft, à ce que nous soyons cohérents et dass fermes. wir wirklich fest entschlossen bleiben. Toi aussi qui nous suis sur Internet, Und sur auch du, YouTube, wenn du uns über YouTube verfolgst, tu peux prier. kannst du beten. Demande à Dieu de te rendre cohérent et ferme Bitte Gott, dass er dich wirklich Standhaftigkeit gibt. dans le nom de Im Jésus. Namen Jesus. Nous prions le Seigneur. Wir beten.